conseil. Le froid soleil de mars allait en s'abaissant. Sur les coteaux neigeux, Lausanne s'élève. La baïonnette au loin scintillait sur la grève. C'est encore Davel qu'entourait ses soldats. Davel, fais tes adieux. Tu ne reviendras pas. Tu jouerais dans l'espoir de ton indépendance. Mais la mort prend souvent pour signal l'espérance. Porte des hameaux, tous accouraient pour voir. Blonds enfants, jeune fille avec son corset noir. Cependant, les soldats montaient tous la colline. Ils regardaient briller dans leur joie enfantine la mort de leurs chevaux, leur panache empourpré, le cuivre de leur casque ou les cuissons dorés. Et leur drapeau de soie, hélas, tout neuf encore, qu'aucun lambeau noirci dans ce jour ne décore. Cependant le conseil, à la hâte assemblée, fait paraître Davel. Davel n'est pas troublé, car le premier vaudois en lui venait de naître. Seul, joyeux, libre et fier, il ose comparaître. Eh bien, demandez tout. Qu'espérez-vous, Davel? La liberté, Seigneur, que nous promet le ciel. Vous pensez noblement, reprirent des voix graves. Nous aimons parmi nous avoir des hommes braves, mais ton bras n'est pas fort pour sonner le réveil de la mort, des combats ou dans quel appareil. Penses-tu sans boulet faire tomber ta chaîne et briser des 200 la verge souveraine? Tous tes brillants soldats ne sont pas valeureux, malgré leur noble orgueil et leur drapeau soyeux. En face du trépas, penses-tu que leur bouche puisse encore, sans trembler, déchirer le cartouche? Renonce à tes projets, abat cet étendard que le soleil du soir montre sur les remparts. Au doute, dit Davel, pour moi sont une injure, car pour la liberté, je mourrai, je le jure. Et qu'importe le nombre et la longueur des bras, l'ours peut nous déchirer, mais ne nous vaincra pas. Dieu ne mesure point au tranchant des épées. La justice des droits, les nôtres sont trempés dans les pleurs de l'esclave. Il faut nous rajouter. Davel parlait ainsi, plein d'un bouillant courage. Alors, vous eussiez vu plus d'un blême visage, plus d'une main tremblante au gothique fauteuil, car l'un aimait l'argent et l'autre son orgueil. Lâche par habitude et non par caractère, il servait des Bernois le despotisme austère. Qui sait, déjà Davel les changera peut-être. Le conseil en ce jour semble tout lui promettre. Sa voix semble répondre aux cris de liberté. Oh mon pays, et tôt tu seras rejeté. Alors que ton léman sera pur et limpide, qu'il fera beau chanter sur ton rivage humide, à l'heure où le soleil, penché sur le Jura, dans les brouillards pourprés mollement flottera. En vain dans son sommeil la nature soupire. Ô fraîche liberté, tu reprendras ta lyre. Qu'une corde en vibrant résonne sous tes doigts, et la terre et les cieux répondront à la fois, et la vague et le chêne, et la roche brunie, et les vallons cachés rendront leur harmonie. Tout reprendra couleur et parfum et concert, mais dans cette heure, hélas, tout est morne et désert. La retraite a sonné. Déjà, par intervalles, brillent quelques lueurs aux fenêtres des salles. Voyez, dans le conseil, ces ombres s'allonger, et sur les lambris blancs sans bruit se prolonger. Il jure aux Bernois entière obéissance, car il n'est pas venu le jour de délivrance. Dans la nuit qui s'étend au fond des corridors, j'entends,
Pauvre Davel, de sinistres accords. Et si, quand vient l'orage aux forêts, aux prairies, sont des vents et des eaux les vagues causeries. Ou bien, quand vient l'hiver, on entend quelquefois le feuillage frémir sur l'océan des bois. Mais déjà tout s'éteint. Les fontaines des villes livrent au vent le bruit de leurs ondes mobiles. Au mur de la cité, le brouillard redescend. Adieu, Major Davel, plus d'un traître t'attend. Un trompeur adoptant pour mot d'ordre patrie. Son joyeux banquet aujourd'hui le convie. Là, la mort remplira sa coupe en souriant. Mais Davel est vaudois, il n'est pas défiant. À la table d'un autre, il se place sans crainte. Davel est trop loyal pour soupçonner la feinte.